Petra c'hoari ganit. Ur potskin a c'hoarioù video. Gant gikezig a tornoz. Pemat. Salut Dar. Don ema de petra c'hoari ganit miz ebrel daouvil pevar varnugen. Ya, Petra. penaos kont ganit tornoz. Eh ben, madame tra va ganit gikezik. Mat tre. Na baden Me dibea. pelzon on oa ket den rolet an abaden. Ba, na baden dibea oa fin daouvil trivarnugen. Setu. Ar re blawez mat Dar. Ya. Ba be oa ya be oa a prizioù petra c'hoari ganit die. Ya. Me ze Eske oa emis lakaet kerdu. est podcast pegur oa ur guden gant ar zon. Ya gwere. Ya. Ar video meus c'hoaz tu vo lakaet war YouTube. Mestra evit. Ya. Evit Pegur d'an oa evel fentus. un tamm. Ya. Krogom dustu gant a heleier ma fel dit ma peus Ya. degaset an mouk heleier fresk evel just. Ya, n'oc'h ijina an rid a war et eus c'hoarvet ur bern traoù pegur zera koje pe mis ben a fin. Non eus gwed abaden ebet n'oc'h meus ket c'hoant la radre re a draoù. Vo ket deskrivet d'ar minut tout an Nintendo Direct Non. zo bet abaoe. Ja, on setu. Dija, dam jonj meus gwelet dinipet. N'oc'h un dra hag a zo ur un doare running gag. A zo meus kovet lerien a zo an vet video games layoff hag a ziskriv e resis pet da dut a zo skarzet quoi feur tremen ar blawez. Ya, ba, N'oc'h emañ ma implijet evit Ah ya, ar prizioù. Pez ma lare d'ar prizioù. ok. Ya, n'oc'h on eus chifro a chu, enfin klok da vil trewarnugen. N'oc'h skarzet zo bet 10.000 pemkant den. Et David pevar trivarnugen. E da vil trewarnugen, ya. David pevar varnugen e krogen mod dija. E krogen mod ie, ya. N'oc'h kendec'helra, tu vo da gomzio ar bense e pep niveren petra c'hoari ganit sanset. Ya. Keleier un tamm sympa a oa emis e pengentan tout ar bla, emis genver, e bet trec'het Tetris gant ur renart Ah, ya. unanet. N'oc'h les an zo Blue Scotty, me an o gwir a zo Willis Gibson, n'oc'h an den ar boud beoù, kentan o veantizet a livek kanseizag an terkan e Tetris. N'oc'h gant an true kill screen. Ya, gwelet meus ur video var just avar petra Ok. oa an drase a tout. Ya. Ya, ar killscreen da rade e don a ben da lakaat ar c'hoari da veugi, quoi. Ya, setu. Mm. N'oc'h ze gaven fentus o a moutik vel, Ya, dire. vel kalou. Gavon. Relou mat de meta, neus ar barrement. Ya, setu. Ok. Ba ya, meus klasket keleier, me bevech pa klasket keleier, ba be oa demet ba impliji diskarzet. Ya. Petiz da France a zo zeret, ie. Mhm. Pet a zo c'hoaz. Aio, adloc'het ebet ar merk infogram gant Atari. Ya, Ze gwalet bet- meuzeie, se zo ne oe vlam. On a remake Stinta au Tibet. Oh ya. Sais-tu? Ne rezout da skouer Alone in the Dark e ino doa embannet Alone in the Dark kenta, men eke ino deus ar gwirioù-ken. Ok. Sais-tu? Deus on kere petravo. En tamm miskize. Dirortos. Ya. Gwira estregetze petra bezo Disney neus rat prenet Epic Games. Neus le posted ac'han e Epic Games, Ah, ya. gare la radran treo foz. Ya, e mis ver, kalzik ac'han. Ur bantra o zo c'hoazet ie kostez Embracer neus adware zet ur bern neus e pegur e daovet Yep. trivarnugen oa prenet peptra a oa e bed erbed zo ken e Ya. diavez ar c'hoario video. A bremañ, ba damzon, ver l'année deus un drabenak deus ket galet prena, enfin, nebet, force neus, pa vek levet renner Embracer o komz e nemet un affaire toblen Excel a travelse. Hein. Ah bah ya, dam jonj an dut e barz an afer a zo ken a pez ave produet. Non, pez a oa, ket m'ave prenet un drabenak a degas a c'hant ve prenet, vrak Ya, e fout setu. tamm bet a spetai. Ya. Va bezo bet ur ban trao a zo bet adware zet a tout, enfin, bezo an dra Middle Earth and Friends, Ah, petra eze. a zo an doare is embregerez bremañ a ver gwirioù tout Lord of the Tolkien. Rings. Yep. Ah, Bah, ya. Tolkien dre-braz. Hein. Ya. A trawal, mais trao deus mant bet da velet. Ok. Tu ur trao torpan a dremen d'Embracer, spimeus e rayon frustal an de benak, mais zonj ken.
Modal e chomet a za penon zo zervijo en linen an 3DS hag ar Wii U Ah, e ya. pegentañ ar mizman. Me jonjeni oa gwaet dija bouer penat nore on bezo ezet o welet. Mais setu, nore voketu ken da bren an c'hoario. Fin dija an e-shop oa chu evit a... Yeah. Mais be oa Parce mat... que tu crois Splatoon ken Petra Belsa. Ya setu, ya dres. En linen. Ya, ba ya dommage. Red vi benir c'hoari en tamm a rok. Rezi beat. Tu roi den beken o c'hoari. Neke grevus. Ur trist a zo bedie hag a zo noc'he dreistol liamet gant bet ar manga evel just, me un tamm ie gant ini ar c'hoario video, me Maro Toriyama Akira e Miss Meurs. Ya ouspen zo ar c'hoari neve Sandland a hebet zon kepeta zo dod mez just a oa gant design Ya, gant e design. setu. Noc'he ken kaz na wife ket an dut Toriyama Akira a oa krouer ar manga Dragon Ball. Hag an eus gouet kalz tresadeno evit karakter design tudeno c'hoario video noc'he d'ar Square Dragon Quest evel just pe Chrono Trigger a tout se. Noc'he a oa ket kostre eiz la triugen noc'he en tamm trist bepret quoi. Eia. Le vezon braz ne vo bet e bet a... Ar pop culture dre vraz. Setu, ya. Ya. Noc'he goven poezus menegi. Ya gure. Trawal ton tenet? Musket. A te? Ba jonj ket din vel meus laret meus kontet dija. Be oa bet yo an Triple I Initiative zo bet ne bet sizun vechouzo. Ah me ya! Setu l'er ma doare strola embregere-chou dizalc'h braz. D'abzon penaos an vet. Diroerien Dead Cells a he, meus ket zonj penaos an vet. O deus a zo o deus kemeret an intrudu. Ok. Doare un tamm vel ar Summer Game Fest, me vid ar c'hoarioù dizalc'h, dre vraz. Ya. Evil Empire, setu, an embregere zo Evil Empire. Neuhe ben a fin, ar peus zo belaret gant tuzo, e o deus krouet an darvoutse, evit bruda o c'hoari neve, an vet The Rogue Prince of Persia. A zo neuhe Dead Cells gant ur skin Prince of Persia, war a ze blant. Nous ar video meus goulet e inveltre eus Dead Cells. Mais je suis perak pas ça, bez obéier à Roy Cartou à he. Sly is Aspire daou, sais-tu? Ah ya. Ouais, non, nous en trao brav zo bediskuliet, pas Ok. pas dans la baden. Modal meske raison jeux arpez wabé la ket. Mais la fin ouais juste ne lia de trailers. Non, me plijus oa. Ya. Meus be plijus dur o zelet deus an baden. Matker, be nous netral evida a cheleier a l'air très ben da c'hoarioù. Ya! Petapez Tremenom da c'hoario. quand petapez c'hoariet a baoar vech di wea gezik. Tout la trev dam jonj. Bion a bion e venegi meus a chuet tout DLC Spider-Man, Marvel Spider-Man, meus platinet a c'hoari. Gouremenu. Noc'he setu meus netra ouspenn a la radio ar ben ar gameplay a tout se, puis oa un tammik me meus tra me gant historio bien ouspenn, tu den ouspenn travese. Mais oa ket treo newe digaset gant an DLC, oa just rira da c'hoari braz. Kalz plijer dur ma bet gant ar c'hoari se, noc'he oa cool. Penons c'hoarien meus bion a bion gant Mario versus Donkey Kong, meus kavet sympa e stream. Ah ya. C'est zo a remake, non? Non, ur c'hoari newe zo de demez war Switch. Ok, mais j'ai dit nous un remake sur Huawei Game Boy, pen travessé. Ah, ma teze. Non, vite en me oa juste me meus principe, mais oa c'hoari newe. Mais en Ikenta ou à 2D var Game Boy, non? War DS. DS. Nous on ket sel, donc ebe do klask. Mais kavet ma fin an temps va ma gouet e stream ma kavet cool. Ok. Donc dam jonj glaskin ken derhel. Hag Princess Peach Showtime zo ezet tre, mais sympa. Vite meus ket da c'hoaz, mais setu plijer dur meus o c'hoari gantze. Noc'he pez a meus gouet hag a chuet a boe a zo noc'he Left Behind DLC The Last of Us Part 1. Yeah. Meus gouet e mis c'hwerver ar blamon rik dekla war a l'air vichet de demez evel ar c'hoarial ben a fin. Nice. Noc'he Left Behind a zo un DLC oa de demez kaoze ur blau war l'air ar c'hoari kentan, fin kalzik war l'air. Gant ben a fin ve c'holiet Eli a rok, noc'he c'hoariet ve Eli,
Getremen aro d'ar voodoo ar c'hoari. N'oc'h ave disket un tamm penaos e vewe aro ket tout se. Ur DLC moutik, fin moutik. Setu disket vetre ouzpen n'oc'h sympa quoi. Un onzouez c'hoari pedi ouzpen. Yeah. Ne ket c'hir tre, me pli juze. Not très. Ze oa an tre wigou. Ok. A te? Mais Roario, tu as mestra. Ya, ur c'hoarial mo da la kadar Ok. goz war, non? Mais tu zo da glewed an oud an tamm. Ah, yeah. Mais d'abord, je tri Roari a fait les dinkomz du Orfed, meus Roariet abawe arvech diwe a, ne he bezo Hellblade, meus gade emis Roevrer, d'amjonj, ne he meus kebet tro da gonz, mais c'est un tamm amzer viton, mais d'amjonj, sais-tu, meus avore nou a war. The Hellblade zo ur c'hoari ne he dioret gant Ninja Theory. Az ur studio Soz, o doa gret... Neus komzet dija diver ben ur c'hoari gret ganto hag a oa Enslaved Odyssey to the West. Mais ya! Sais-tu. O doa gret di ur c'hoari an vet... Mais eus kezon, je son an you, force penaos ar maremañ. Heavenly Blade, Heavenly Sword, sais-tu, Heavenly Sword. Hag ur c'hoari Devil May Cry, vat. Boaz e oan ober c'hoarioù produet gant studio du Braz. Sais-tu, c'hoarioù un tamm Double A, evel ma veze gret a-raok, ne ve ket gret ken. Gout ur mare, e no deus kavet produet rebet evit ober ur c'hoari, no eo deus dibabet ober an... Demo jo war genta o gant chouar gant an dro lavar Triple A, da la rede un I-triple. Evit lavar c'hoari dizalc'h, me gant kalzig a vudjet, no ze... Me mestra oa nebetre a vudjet kavet gant arpez gant disor fin pegur ur c'hoari a zo braou weston eg urne ez technical e c'haller kredi un Triple A, e se bezus a war, me gret gant nebetre a vudjet da skouer an aktourez pena a zo ar plach a oa a rev ar dro ar mocap, quoi. Yeah. Pen kenta oa just censé d'ober ar mocap a goude ve fe kemeret an aktourezal a ben a fin un bet pijet gant e labour hag e oa kalzmer amator eget pe a aktourez a vicher. Ok. Mais an disor zo mat kenan eg urne barek tre an aktourez, vraiment, pigur e aktourez. Yep. Chetu neus ur c'hoari dezrevel dreistol hag em gandou a ie, ur c'hoari aventure dre vraz, a dreben ne he gant ur vrezelourez pikt d'amzonj. C'had a glask i friet e Helheim, neus e roantelez ar evaro e mythogliez skandinav, neus e ar vikinget, quoi. Ha ne he, rededei mon betek pen evit kavout i friet. Var an en vo ne he bep seurt tudenouz ar mythologiez o klask harzanei, met dreistol ur c'hlavet bredel zo ganti, meus kezon je pe seurt din niresis, me klevet ar mouechou bar zifen, neus e laboret deus kalz gant bret vezeien, evit kaout un doare realour, an doare m'ave bevet an trao gant an dud klan. Ha ne he ve klevet kalzig a mouechou bihan pa ve c'hoari, da pez ar c'halbi a diren kuz a war, pegur e la ron ar abad mondrement a touze, enfin e gwellane zo un doare eskem etre an duden penag mouechou bar zifen. Komzra stroma ie, desket ve c'hoarzet un drabenak bar zibue, neus laket nei da gaout klein vejou a tout, neus e ben a fin ar VH betek Helheim a zo ur VH setu vari un doare bred psychothérapie, quoi, un tamm, neus iskiz a war, mestra, se bezuz a war. Mais plus justre meus kavet, braou eston ne, en ambiance zo tinvaltre a gren mod, bor un tamm thriller psychologel, a plus just meus kavet ar c'hoari, bezo le denou, al an em gant nou ne ket ar pers braz, dre chans neus ket re aneo, mais bon er fit meus kavet un tamm pournus mestra. Hag bezo puzzle, bezo bepred an mez doare puzzle, da la rede reddik kavout ur stum er goletva, neus da la rede neur lakat stumou, setu Daglotan argoe, daglotan... setu stum argoe, gant neur vont l'RSI evit goulet ar pezot adrin a tout ie, evit ober ar stumman.
Mais bon, Berawar et Arwari, Neiz Orvez Benak, Neke Re. Malmeus, Valzo Vernon, classe qu'en Nail, Hellblade Dow. Nous on ket, c'est-tu vers Zebland et Ntam Memes Scope, enfin, gant kaj mieux budget, Pecurin B ad prenet gant Microsoft, ah bah oui. Mais je sais-tu. Rede dur gouzout, sais-tu, era Ntam Ankenius 13, ok, n'avechou. Pegure classe clacade à Roirière 10, également. Yeah. Mais Red Good, c'est une neke Princess Peach, mais des dénustrés memestra. Yeah. Ja, gwelet meus an out o streamant un bot, hag an zavran an ket namez Bah, ja, ça c'est laket oan diez gant fin oan de beware a duto komz, ko fin a moe de pa vije klevet ar moe jo a tout se n'oc'h ouf, non ket fin zeblant tout dra be an doare c'hoari a c'halfe pli jodi, mais oui, en ket hag em fin gwez da c'hoari pugure, ouais. Ah, ja, d'abord, Ospan et alian dans du troari gant un tokarn, pegur bezo en roladennou binorol, nous on kibnez vel arret, mais de la rede begret da ratosker, il m'avait fait un temps l'erchier d'Airspace, nous écrivent d'ar estut adrinzout, a glei, enfin, Gurney et Ospan traou, sais-tu, un temps ASMR creepy, mais chou. Je tu vid Hellblade, Ja, cool. On peut se comme dire ben c'hoari. Bah ja, n'oc'h ar c'hoari Clock, fin pur left behind, juste un DLC. N'oc'h ar c'hoari Clock nemetan meus gouet a boue an abadenal a zo ar c'hoari bien moutik. Bezon meur cliché di oui ma un. An vet Mineko's Night Market, meus c'hoariet war Switch. N'oc'h c'hoari a oa do demez e fin da ouvel tri war nugen. Di oroet gant Meouza Games hag a zo e gwerionne ur c'houplat kanadian, n'oc'h just daouden, stuperag e c'hoari bihan tout. A oenet gant Mogeno bro Japon a tout se. N'oc'h e c'hoariet pers Mineko ur plac'hik, a ri gant Izod war nenezen. Goude un dilo jordek, n'oc'h e rede be an tikemeret gant an dut, geriorden. Klask kempen anti pur un tamm dir a par traoese. Ar bezo tout un loden deus an istor a zo liamet gant chanj bue diloch korvout argumuniez pa deus an diavez a tout se. A loden se a zo meus kavet oa en ur stum fromuz a war e fin argon. N'oc'h pa ri Mineko, bezo ie tu diskis war an enezen un doare agence gwarnamant fin nous erkere de speler manioton. An pij an dud da vonadon war an enezen a dreistol neus koz e beken o pourmen ni bler. N'oc'h skrap daostagen be skrapet ar riger, petra c'hoarve. Tout se n'oc'h bezo un loden un tamm e giz Animal Crossing pe Stardew Valley a zo meran fin d'astum treo, krouin objedo da werzan, pugur a n'oc'h an dra a zo e bepsod an da nonz e zeus ur machat nonz, e l'er machat l'er gwerzan treo a tout se. Hag ze a rolans en dro da ar geriorden, tamm a tamm. Bezo a lodenal a zo kentor un doare kevrin, tro dro da petra pelerman ar riger, daostagen zo un duden mogenel war an enezen, un doare koz ur pikol koz, tout se. N'oc'h ar c'hoari a zo craft, hag ie prantajo un tamm nom zilan, bezo prantajo l'er eret nom zilan a dieubi ki gère bien a tout se. Il y a une histoire zo memestra. Ya, une histoire zo memestra. Goudeze an istor a c'haler a chui, n'oc'h un tamm vel Stardew Valley bezo koulzio amzer. N'oc'h ur mis a zo koulz amzer, quoi, tamm pedam. N'oc'h bevo blagno ispicial, pe treo ispicial, liamet gant ar koulz amzer, pesket a tout se. N'oc'h an istor a memeus laket ur bla, tamm pedam vit klokad an istor, a war l'er ma fel da bepini, be an mignon gant an ol, dastum tout ar pesket, ar blagno, an treo pur bezo mirdi ou bihan da glokad tamm a tout se. Après, c'hall be an kalzik riroc'h hervez par avant dar,
evit klokat, puis o marc'he tre oui spécial c'houlz amzer hag e an ipelan deus l'er oudai ne benafin goude ur prantad un bezo kalzik tuyo un tamm fall da c'hoari hag a zo evit kregi ganti e diez pontus puis ur neus ket kalzner gant an duden, Yeah. eus skouizh an rabion, hag ar marc'hat fin an doare da dastu marc'hant zo just urvech ar zun, quoi. Ah ya. Noc'h Parce que kalzahan e penkenta, quoi. pengentan e labourus tre vit don a bend a brenan ouzpen eret prenan d'afar evit Oberkraft a tout se. Noc'h pengentan tout zo un tamm poanius urvech dastu met traour ar c'han e zed a war. Met bezo fentus tre e an testeno. Mhm. Ze zo loden dispar deus ar c'hoari. Un tamm meus kovet ou un tamm meus doa refent hag Turnip Boy, en fin Ah, ya. treo fent setu un tamm la adreon treo WC a tout. Refentuze. Ya. Ar zonerez o pli just tre, an tresadeno zo moutik a tout. Bezo kalzik begou avat ar c'hoaz dam jonj e oan bet oa kalz a oa bet a zo bet dreset a boe, me da skouer bezo an duden rakuit deus an istor fin c'hoarve o dra un dra bennak dei d'ur mare bennak hag o echou e man o er vilagen Ah ya. padal ver o klask ver sanset ave an klask war eler, quoi. Ah ya. Me meustra ya travesse me meustra an tad a c'halbean e barz anti hag e barz ar preti l'er mon labourat e me meustro fin Ya, barage. Treo igo vese, quoi, noc'h e gwire ze c'halbean. Ne tra genus fit c'hoari, me meus bekuden ebet ne ket zorc'hed ar c'hoari, non ket ampichet davon warok barz ar c'hoari, a tout se noc'h ne ket treo hag avon grevus, me gwire e ten un tamm deus ar c'hoari, quoi, Ja, par ja. c'hoarve, setu. Me bon, setu, ne met daouden o labourat, quoi, noc'h me gov in deut brao a ben me meustra de per un dra sympa. Setu. Bravo. Bah ya, c'est très bien moutik en ur stil, un tamm... Ya. Zon ket penaos e demant vet ar stilman, mais un tamm daoudé, mais gant stouet un tamm, enfin zon ket penaos an vet. Ya. Mais ar stilman vek avet aliez er c'hoarioù. Tamm val d'an star va travelse. Ya, gwire. Paper Mario, fin sont ket penaos Ya. la rat. Ok. Bah vit ken derrel gant ar c'hoarioù moutik e c'hallan mekomz divar ben chia. Ya. A zo c'hoari meus echuet neveso, ahe. Neus e chia zo c'hoari zo dod mez var lenne. Me var stim ar blamant. Neus e me vel ma c'hoari an var lennuk, se kalde sordin c'hoari var stim. Neus meus prenet ar c'hoari da estu e miz de mez meurs a var stim ar blamant. Gant traoui gouspen, me ne ket trao braz, just galoudou ouspen a travesse. Neus e chia a zo ur c'hoari diorwet gant ur studio eus Bourdel à Montréal, mais gantut a orin eus Calédonia neve. C'est un deg benag a zioaren a oa, epken neus e rugurne ur studio bihan, hag ur c'hoari a oen etre hag en enor benafin da Calédonia neve, pe kanaki vel ma vel arret gant an dizel c'hoarien. Neuhe, c'est ne c'hoarveske de gwirionne e Calédonia neve, ne ket l'er yu gwir, ne ket an yu gwir, mais a oen etre a neuhe a implij kalz ar yez neuhe an dre uek a zo unan eus yezou en gounel Calédonia neve avec omzet var nenezen vihan e kichen. Chetu neuhe ar c'hoari a zo e gwirionne a dwechet un tamm anter pe egalek pa e tu denou gwen pe tu denou a vesantet o deus setu va melestra durez pe travelse. A kentor e dre uek pa e tu denou zar pop len gounel trao mur deus ar mogenou a travesse. Okay. E gwirionne zo memes tra golet ve bezo tut a zo trevadennerien, enfin tut diskenidiz an trevadennerien a tout a tut a zo eus ar baplorin. Ep n'ave fait ar c'hoari moutik tout neus ket setu veke komzet deus dizel c'hedigez an etra, evel just. Mais setu kompren ve mard e komz eus kalu an eve, e pen kenta roglansa ar c'hoari ki ve displeget dit neuze bezo pem desten bihan lavardit, setu a oanede, klasket on eus doujama deus tout d'ar sevenadurioù, bezo anden a oa ekar keus setu ober vardro androidige fet dreuek hag me goulet mad ma oa mad
douget de spectra, bezo kalzig a draouie zo begret vertout der pez lonet a plan, evit lakat trao zaller. Mais stra vid ar zon erez, ten emet tu deus ar vroz, deus gret ar zon erez, on a doué chaillé, et tu deus ar vro. Wow. Hag a zon erez zo begret gant stro la joulerel a tout. A kalzig a zon erez a zo, hag a gant a wenou, ie. Je tu. Neus e sezo evit un tamm vid ar kontekst. Goude ar c'hoari ene unan kroget ve neuhe c'hoari an per stia hag a zo ar plar bihan. Dekla bennak, moan vat. Gant a vev e unan gant i zad war an enezen vihan e kichen l'er ma tremen ar c'hoari. Hag i zad a vez skrapet gant den drouk gant ur vis a skel. Neuhe ar pal a zo adkavout i zad. C'hoar da raio ur bern traoù evel just. Hag a re adaleg ar maremañ vez an tamm losket berzh an open world. Vez ar losket berzh an open world. Neke bras kenan, neke Assassin's Creed pe Elden Ring pe Zelda Breath of the Wild. A oenede gant c'hoari open world, me bin a ware bezo diouenezen bena hag inizi un tamm bihanor. Bremor e rede mohe. Mose, ben a fin e klasel a war un tamm from an Assassin's Creed. Bezo tourioù l'er machaler uchal, evit kavout un tamm tout peso da gavout, neuze ur bern traoù evit gwelad energiez, evit gwelad ar galoudou hud, pe evit ur bern lié evit kavout diliat neve, bezo ur bern diliat fentus ar c'haller lakat. Tu kaout neus lakat neus ur c'hank da skouer, pe ur mor laer, enfin setu fentuze. C'est mal le style. Ya, gant ar stil braou, bevech. A goude, bezo ie un tamm vel... Santet ve awenou a bep seurt l'erioù, pe ur bezo un doare penaos an vet des Zelda an dra vit plavi. Ah ya, ar paravoal. Ya, ar paravoal, setu. Bezo ze zo pouezustre avec avet dustu, hag a zo fentustre da implich. Pez zo fentuse, ir a l'er pignat e krer ar gwe hag nem vana unan eus ar gwe evit galout mont pelor, sa zo fentustre de mer. Bezo ar bern doarioù da fival er bedman. Neuhe unan eus an traoù pena, he eus e kentor mod Mario 17 am jonj e c'haller mon e bars, lakad e ene e bars ul lon pe e bars un objet. Objet doù dre vaz ne ket de talvo dustre, ar mont berzh ur ror vel se ne ket. Sa vouch dara da skouer ma fel dit kwei ep kemer... non. Pe diskuiza, pe kwei ep kemer freuzioù. Be just talvo du sort mon e bars pesket pe e bars la poussette evit galout mont pelor. Ze o fentustre, pli justre e mont da velet petra l'er ober gant lonet, mont lakad e ne barz lon evit pourmen, tu zo ie mont bu an orp avec emere de c'haro petra velse. Fin setu, se zo un tamm principe a c'hoari, un tamm gimmick a c'hoari. Ya. Em ganou a zo ie hag unan eus an doarioù den em gana a zo mont e barz l'étern, bana l'étern evit plant atan pepler. Chutu. On em ganou ne ket de l'oden pouezusa a c'hoari, na l'oden plijusa hag an e. Be dire din pendaben, ben a fin. Tu zo echu ar c'hoari et nem gana. Me bezo, me stra kampou ene bourried un tamm pepler ar c'hoari, l'er mar a l'er, setu... lakat tamm pepler evit kaout objedou neve setu. Peta c'hoant lava c'hoazh c'hoari moutik tout de. Bezo ar bern c'hoarioù bihan, neuze bezo kalzik a gant a ounou vel meus laret, a pave a c'hoant a ouenou se, zon doare c'hoari mod Guitar Hero. Me a vechou gant bin viji son eret isanvel ne he bezo an ukulele a zo ganniom hag e c'haller c'hoari hag fentustre. Me bezo ide traoù en gounel all da skouer gant raden e c'haller ober zon erez ar vech hag modal gant traoù kleier bihan staget ouz an treit. Bezo gameplay disanvel evit ar zon erez a zo fentus Pe benvek, ah ya. E evit ben viji disanvel, neuze doarioù en goudel, ijin a ran. Goude bezo rede bernia reier ie, bezo c'hoari l'er meret sevel do temou bihan, bezo ar bern c'hoarioù bihan un tamm strewet pepler c'hoari a zo liesor da tre, e gwirionne kavan e sebius a war liesortet da gameplay a zo evit ar c'hoari gant ur budget ken bihan. Ar c'hoari zo brav a war a fet renerez ar zel, pugur e leun a livioù, ar bevad zo mad a war, me bon goude ez technikel, setu ur budget bihan, gwelet ve dreso l'er c'herioù, e ne ket brav kenan.
Mais c'est-tu drevraz et qu'avant, et quand on a Liviu à tout, quand on impliche à regouler, enfin, tu zo gozelet en eol vont d'aguz, brautre, y est. Mais gav, et de matre, de vinaben d'oberkals, quand on nebeu da budget da waganto, bonafin, vite tout d'arpez au arzel. Vag a zo y est, de ze rantam vel Wind Waker, avec chou, redemon, gant e vag, enezen da enezen. Neuze, c'hoari meus kavet pli justre, et don bera ware eizer vez bennak zo tu echu an istor, mais ma felder ober geurne tout dar trao bihan a zo da zastu, mais c'hal be a hir a war, me meus gredzet, puis meus kavet pli justre, nugen ur vez bennak, benafid meus echuet da c'hoari da gandregan, zo ket ma felder Robert Peptra, bah neket diestre, damzon j'ai pli justre vid ar vugale, puis zo ar berntrao d'ober hag et diger a war, sais-tu, daus mazo memestra, mareu, feul savoir, a bezo goadeg a war, zezo un tamm iskis. Hop là. Tu zo tenaze en diberziu an gaoul derrière dibap, bezo dibabou un tamm iskiz a war, pigure, enfin, sklere a gred a roi vid ar vugale, mais bon, memestra, trao me fait quelle quête, mais me fait gred a roi vid ar vugale, mais sais-tu. Plus juste de mestra vid an d'une vraz, on va le meus laret, enfin, va le meus gred a roi pen da ben, et red goud, et mestra moutik tout hag an istor, neket, sais-tu, neket sebezus ken ebet, voket soazet en braz, mais ur prantat chill, plus juste, fait dre vraz, et plus juste pour man RB, d'astum trao, gant diliat fentus, mont d'anijal, var an nizi, sais-tu. C'hoari gred mat tre, sais-tu. Chidia, neuze a zo deus var Steam emma, var Epic Games, var PlayStation pe var a PEM, a var Switch, mais var Switch en tamm vil fagolet neus videoioù a var Switch. Wake fiscal. Neuze ma fallit c'hoari, gikezi krali c'hoari var PlayStation pe var, da skouer damzon j'ai brava war. Ya, pe war PC. C'est var urzeter, ya. Mais fin rei reskal srandi c'hoari, pigure se blant klotan pen a ben gant treo a plij din. Oh, ya. Bah, ma fallit, bah, plij dit Zelda, mais kavou darez e reir, bah, he damzon j'ai pen da ben a... C'est-tu c'hoari, pigure ne ket reir. Eus mega ve mes tournier de mat de tre, tout an traoz. Dreist. Bah, ya, setu vit chia, modal, meus c'hoaret kalzik gant ur c'hoarial, mais daoust a donarin a ben da zisplega ar c'hoarimant gwelloc'h eget Adrien Méniel nous on ket, an vede ar c'hoari. Mais ouz pen ne va ket displeget Peu fall. non, mais bref. Alors, on devrait même, mach la winner floodcast. Ar c'hoari, on vet balatro. A zo ur c'hoari kartou, neuhe. Vidare an avez an tamm geriaouek ar c'hoarioù e un roguelike deck builder da l'arrede. E ar c'hoari l'ermeret ober ganou en e bourien a benefit ma ave kolet eret dat kregi da legar pen kenta. Ar c'houet ve gant ur pakat kartou, a he ur pakat kartou klasel du garte da ganterkan. Rede ober dorniou poker da la rede ur full, ur flush, Brelan, du hein, garten, sais-tu, trao poker. Hag hervez an dorn poker vegret vo gounezet poinchou a redet tizou d'ur zammat evit bezo pevar dorn d'ober. Pevar dorniad d'ober da drevraz hag pevar dorniadman eret ober tizou da argon a veroetium evit trecha an enebour. Mais apez a zegas trao neve a zo neuhet bezo dija an joker, geul d'arer prena joker hag a chanch ar poinchou ve laket da skouer bezo an joker a romur a poinchou ma ve c'hoaret gant karten nou keur, pe gant karten trefles, pe ma ve greden du garten, travelse. Goude bezo ie trao a dreistol a zo pozustre a roan tudium da jinch ar pakat c'hoari. Ze ober trao a zo mezlezen pen da ben er poker da la rede gelou d'arer kemer ar born trefles da skouer hag lakat daou vant trefleza le c'hoari da skouer goude ar mare votu ober pem born trefles. Ober un dornet gant ze. Neus e pez ne ket possup en ur c'hoari poker normal, mais a zegaso kazmur a boinchou a tout ze. Chetu neus un tamm un dram ur c'hoari pegur zo ur bern trao, neus un tamm vel roguelike al, vel bendig of azak petra vel se, ver drema o disanvel bepred, et plus just kavout setu un doare build a roan tud a ober ar muiañ boinchou possup, golet betek pelec'h e c'hall an meriout, divloket ver bern trao, divloket ve joker neve, pe pakad ou kartou neve, a ro ur bonus a tout. Setu, ne ur c'hoari pli justre ma plij dior golet poinchou
pignat befech. Je tue. Ja. Hag un tamm filme meus ket c'hoariet an mebet, Ja. me zellet meus diwit o c'hoari pe tudal. Un tamm hypnotique, fin nous on ket me oa un tamm chomren da zet deus ar skram a gwelet an sarmajo o pignat. C'est ça, un tamm... Gant ar zon erez oc'h un tamm... Zon ket. Gavel a traoù don manom d'amzonj a pijat borioù gwelet Samadou o kreski. Un tamm vel Vampire Survivors petra valse c'hoarioù. Ya, setu. Ya, lies keveriet an daou c'hoari. Ya, a implij benafin un tamm... Pez implij gant ur c'hazino pe gant c'hoarioù a Ya, c'hant. ya, Evit ben. la kadant dud da gendechel da c'hoari, mais bon, ahe... Ya. C'est-tu, deus emet da be a c'hoari ur vech neus netral. Vel just, neus ne ket risklus, enfin Non. ne ket dangerus. Bah, estreg jurus evit o amzer, vak, mais c'est-tu tout. Ya, setu. Mais Me dangerous, gre par e kreñtre gant e nebeud a amzer ver un tamm ya sebezet quoi ge c'haller chom zera un eur o zelet na ober netra. Tres. Fen tu sais. Ya, a gouspan e ramatre en dro war Steam Deck, else evit c'hoari berzh an tren. Ah, ya. Bat ket erchetu tout un tamm me a c'hoarioù meus echuet meus Baldur's Gate 3 ba oued amjonj, ma ket efit ar vech di ouia, mais komzet meus kalzik dija ben ar c'hoariman d'amjonj. Ya, me nous on ket daoust hag eus c'hlozordur vraiment teus a chu. Oh non, je ket d'amjonj meus komzet kalz dija. Ok. C'hoariet meus... Les seules compagnies meus c'hoariet un tamm ma lit ar chaden war Twitch, peus goulet ma TC. The c'hoari fentuz a war l'er meret dastum traoù e l'er yousat an azet. Neus era orn un tamm, me fentuze ma ve c'hoarit gant tudal. Je tu. Trawal peus da gonta? Ba ya, me meus dizoloet ur c'hoari newe penonz. Evel gerdle fin ur c'hoari a d'ober bemde. Liamet gant ar cinema, an vet Cinematrix. Gazo fin setu c'hoari an keken gant gerdle digare da netra. Me ur vech an amzer plijni c'hoari gant Cinematrix ar maremañ. A gazo n'oc'he ur c'hoari zim tre gant ur gael terlinen a terc'holonen, n'oc'he bezo naou film da gavout. Peplinen a zo un aktour pe un aktourez dre vraz. N'oc'he tuzo da ouelet skeudenn an den, man an vet ket e anno, pez a c'halzer vijou da wechou, pur pezo tut a zo super brudet nous on ket a galoudra bean Leonardo DiCaprio, n'oc'he dre vraz tout an dud a war piwe, me a wechou e un aktour pe un aktourez avec entor barz eil rolou, n'oc'he a wechou an anno ver kezur, quoi, piwe tout se n'oc'he gwelet ve pen an den. Bon, a wechou na jikour ket an ebet, me dan e betan on eus ar menos mateze de spiwe a barz paran an eus gwelet an den. Hag ar c'holoneno a zo kentor pe Daisy Ordo, pe doare o filmo, trawese. N'oc'he da skouer ur film de demez etre min ur ram dekape war ugen a daou vil pe war. Fin ur film neus bet un Oscar hag ur film ski an faltazi, la kom. A n'oc'he red kavout n'oc'he ur film ski an faltazi gant pe paktour, ur film ski an fin setu a komprenet o peus pal ar c'hoari. Neus nemet naou esse, n'oc'he ma c'hwiter e talv vo ur gazen ne betor dizoloet barz ar gael. Na lerket lakaat diwech me meus film, ken a beut. Pur a wechou ar pez a zo fentus e neus nemet ur film a deudim hag a klotanra gant peptra. Yeah. N'oc'he fentuze. An deal oa ur gael ispicial Star Wars a oa fentus da skouer. En fin, de oa posu plaket ur bern Star Wars Ah, a ya. tout. N'oc'he gortoz, redeni lakat Liam Neeson amman, n'oc'he lakan Phantom Menace, redeni lakat ve oa Harrison Ford, Liam Neeson, fin bon fentus Ya. oa setu klask don a ben da lakat an dut rervez peseurt Star Wars deus gouet. Setu, n'oc'he Ok. fentus tre, dizloet ve felimo, hag pez a zo a wechou, vez ar goudouian eus c'hoariet barz ur gomedien romantel e daou vil daou me meus kejons an anno e zo snek, pugur e ur c'hoari e zo snek. N'oc'he gwere a wechou e dommaj pugur e teudim e n'an eus kejons mat deus an tit, quoi. Ya. Nek e grevu, se a ie un tamm tu fentus a c'hoari govan. Ya.
Ça du tout de vid ar c'hoarioù, ne he? Ba ya, gant petra ou de c'hoari ar maremañ. Bah, je vraiment je suis chia, ça le red ur part Elden Ring vid prenti dans DLC, nos neke de c'hoari neve gwirionne. Ok. Mais modal, je meus contrôle yen nevesron et red une chui en DLC. A Nio, un tom, mais nous on ket matse kask in ar c'hoarial, ne ket trawar tri c'hoari par mestro. Non, mais c'est tu ben c'hoarioù mestober. Yep. Ate? Mais zo c'hoari gant The Last of Us Part 2. Ah, yeah. Krogedon eisteso, tampedan. Ok. Meus dije c'hoariet ouzpen pemz e gervez. Noc'h de c'hoariran BMD goudekon, pa de neur anter pa diver. Yeah. Noc'h meus un tamm a blok. Damjonj mo kalzik trev da la rad ar ben The Last of Us daou, pugur meus komprenet goude, meus komprenet a boue meus c'hoariet an ikentan e oa ma teze kemenadeno politikel un tamm splanor barz an eil, Yeah. po barz an ikentan oa kekemen. Noc'h penons krouer ar c'hoari a zeblant behan pro-israélian barz a Ah, yeah. setu, enep palestinian, quoi. Qu'est-ce qu'il veut? Ya, noc'h ez ouezet on bet, vit poen barz ar c'hoari meus merzet netra d'ar poen se, me meus ket tamm bet achu me damjonj meus ket gwed anter ar c'hoari c'hoaz. Ok. Noc'h gwelet vo, an zavran e radi un tammigant gouzoutze en arok. Pas ze plant kebel lier metre gant temo ar c'hoari, nous on ket. Bon, komprenran, bezo un duden a zo judeu, la rad rabion, da skouer bezo ar prantat l'er mocher da gwach barz ur synagogen, hag e komzer du ar benze, tout se e komzer du ar ben religion, a pedi, hag nous on ket trev ar c'hal behan ie un doare da gorvout ur ster barz ur bed a zo distrujet a tout se, noc'h war ar poen, war an taol kentor, e meus kovet oa dedenus, lakad ar goz war ze, Yeah. meus ket kovet oa gwed en doare poner pe pontus, forzpenaos oa kemeneget tamm ebet Palestinia en afer. Noc'h setu gwelet vo, komprenran tamm penons e c'halfe don war wel an drase, rep menegin lec'hio evel just, mais setu da welet. Mais gwire on un tamm lakad diez gant ze, hag war zeblant feulster ar c'hoari a lak diez ur berntut, mais damjonj n'on ket ariet prantat l'er ken splant se. Ok. Re gwelet vo. Damjonj mo kalzik trev da la rad pa mo achu, mais vo ket du studio war. Mond rambion, mais... Ya, vid ur peter c'hoari gant da zo, ur mis d'an ebeta. Ya. Pe da vil pe mar nugen. C'hant eus gomz d'ar ben traoù an inke c'hoarioù video? Ma ya, pe raket c'hant eus kregi, ma teze. Oh, ok, ganti, ma fel. Noc'h zouezet bras ve fet, e lag fen ar goz war stirat The Last of Us. Zoc'h enedon gant The Last of Us, ben afin. Etre be an c'hoariet gant ar c'hoari kentan hag Left Behind, meus bet goude be an c'hoariet da Left Behind, ben afin. E meus betro da zalet deus stirat HBO, noc'h oa de demez e pengentan da vil tre war nugen. Ya, damjonj. Ya. Noc'h ur stirat naouran, degran? Bo, ur stirat HBO, quoi, noc'h gant nebeud a war ar rannou. Mechir a war, en eus ouez damjonj o un ar zo en ur anter pet diver. Hag noc'h a glot gant ar c'hoari kentan. A Left Behind. Yeah. A zo kemeret e kont ie e bars. Ok. Ne setu perag ma oa gwalordi ober an DLC a-raok, zalet. Evel just. Setu, noc'h blablabla, be oa bet ur bern reus, pugur Bella Ramsey e kechenvel deus Eli, es fizikel. Yeah. Digare, mais rar ket fout. Penostan ete rik ar memestra hag ar c'hoari. Non, bet dreistol, damjonj an dut a gave oa ken bra, neus an ket an dar bennak vese, quoi. Ya, fin ur bugel, Zet dres, noc'h rar ket fout. Yeah. Hag, e gwerion e c'hoariet ken amad, ken rar ket fout, quoi. Digredus, labour Bella Ramsey e bar sa zo, mais dispar. Ralem ishe gwelet d'un an benag a de fe a ben da dreuz kastra o ken don gant izel e ken. Ah, yeah.
Sais-tu Pedro Pascal, n'aurait Daddy tout dans le dut. Zo, yeah, super. Et Bars. N'aurait Meclotanra, Gant Joël, don drama d'Aben d'Ober Armacho Anta, d'un temps macho, l'argent mess digaré à tout. N'aurait Clotan Raymond, Gant Tuden Arwari. Kalzik tre oiseau chainchet, Kemeren Gant Arwari, d'Asquare display Gadeno, Divarben Penons et Kroged à Chleinvedred, mais tout à Chainchet Mancho, Moscovet Logi Gawar. Goudeze, Guirem Moscovet tuto Rebe Chantam, on tue Roari vidéo à Gazo. Rededi monde à Seattle. Bah manquait d'après apaisement mon clasque dem betek Geral. Fin zezo doare d'avant endro bar the Roari vidéo et the princess is in another castle quoi rededi kenechel da Roari. N'aurait guire mateze zo en dam arzantadement en arstirat. On dut à nos deux skerroari d'arroari à meus betro d'agomz gante no doake bedarzantadse n'aurait du roi et me mostras avec madawar fitu cheki reboner qu'un vers télé. Kaven meus wa reveltre à l'echio de l'echio arroari à tout à vareuso on entend fromet puis on a wa mais zo dress vel varz arroari à tout moscovet pli justre. Pe war bern trewigo vc a chalebe en fentus hag digaset ur bern trewal di war ben istudeno pe fin kalzik trewa zo chainchet hag from me moscovet fromus spontus a arstirat kemen fin ya ken fromus hag a c'hoari quoi man e ket ouspen da var ouso. Ok. N'oc'h gouerne moscovet oa mat kenan. Naza sorten dispar de c'hoari vidéo quoi. Gwed en doare speredek. Ar chainchamans chose o speredek a pezo bemiret zo speredek fin. Bah bravo, hag ne c'hoarez ket alies. Ya, sais-tu. Ya. N'oc'h vraiment on c'hoari gant eil c'hal nizalet deus ar stirat du stup a de yo emez. Mais ya, ben a fin vo demet daoulavez, ur goude vo netraken. War a zeblan o deus ebelaret vo an eil c'hoari e daoula. Ah ya. Ok. Figure kaoji diwech rior vid ar c'hoari kentan. Ok, ya. Poulegé. N'oc'h ya. Très. Gwelet vo. Dam jonge ebet annewesed ar stirat vid tribla en ol, quoi. Ya. Ok. N'oc'h o deus laradze, dam jonge. Mat ker. Sais-tu a te Bah, mais, ok, prederiet, mais ben a fin e c'hallan komz divar ben Nitz Island. Bah ya. Nitz Island a zo ur film, un teul film, souezuz a war. Klevet toa komz divar ben an teul filmman. Mais non, ranken meus mont da welet petra oa patus laket ar goz divar ben se. Meus klevet komz e barz silence on joue. Mais neuze on bet da velet un tamm pet a oa. A ben a fin ur gwirteul film, mais filmet e barz ur c'hoari vidéo. Filmet e barz ar c'hoari Daisy, d'am zonj. A zo ur c'hoari dreist beva gant zombiet vel ma ve ur bern. Mais ne l'er ma ebe an dut, neuze ur strolat gal e nie. Ur breizat zo ken, puis un an zon vet l'el gwar. Ya. A zo bet neuze o filma neuze pa da c'hen fina, e da ovil lugen, a da ovilen var nugen. A zo bet er bet se, evit ba tersi an dut, neuze a l'er min bet, et bet ver ur serviger a zo anter RP, neuze roleplay, neuze an dut ar c'hoari perchou. Bed, neuze vel ma vek gwelet kalz e GTA da skouer maremañ. Ya. Pe Minecraft, mais he etud setu ur c'hoari ur pers barz ar bedman, neuze gant zombiet da tout, neuze da skouer vek roget mon erant da tersi tut a c'hoari be an dut drouk, a o lacha tout an dut a govea un tamm setu a blijde sevel reuz a tout. A goude ve euliet ken tortu du ken torchi la zo amant vit goulet dominionet erant ket kalz RP ben fin. Mais neuze setu souezustre, enfin ar vech kenta et din gwelet an teul film a zo bet filmé den ur c'hoari vidéo. Ya. A gurne e begred, setu an doare teul film, enfin bezo kalz a blanc-you difiv, gant zon erez a tout, o velet tud o pourben, enfin filmé debet e vel ur gwir teul film. Ya. Hag ar c'hoari zo brav a war, zon ket mo deus implet bodou, mais vek goulet dans nature, a penaos e begred dans nature.
goude me gav zo un tamm re, enfin bez antimant zo anter ar film, zo juste plan you difiv au film ar c'hoari ep n'avait fait guerre bet ne pour cette vue la cadran doare ambiance mais même skavet ben film fait klevet tut komz kemese padal et vidon un temps pas le film c'est un peu un temps dépitet quand dracé Ah, ja. mais fin tu zet desket ve un temps cette vue penos et dedans dut bezo tu dazo c'hoari enfin cette vue au ton c'hoari kajit bebnos bah ouais d'éclat quoi et que d'avoir si tu as strolat mignonnet tu des Canada tu t'es à l'Allemagne d'Asquare nem gav à Lies enfin c'est que dem jonge et halo nem anavazut kalzadut a zobet berzor gmuniz en linen benfin Ja. ve fait roario vidéo peget ça tu t'anem atkav dre internet ne dre solo assez wa pas d'arren fina ne he wa au berian na war rendu hag e oan doare den emat kavout neuze avait choué komz an dut dir ben aya ni on eus ket ur gwerd avant de mez ni on eus ur gwerd avant de mez mais rede diom labourat erge a tout ve fou klevet de chasse an dut o arzal far bezo gwirnen doare BA et bet pem des an dut quoi mais dre ar c'hoari neuze setu Yeah. Sozus a war meus ket kompren mad un tamm pez oa kemenaden ar film na netra bat kepel un ur anter hepken dedenus mais d'am j'en bet un tamm hypedre gant tud silence doa l'arrêt doa e oa digredus a tout mais meus ket kavet 10 gredus mais bon setu mo postro da velet ce qui est devenu nebet cinémaillou gouden zon ket très bel air zelet mais oa skin er cinéma en ornet en cinéma dizalr modal damzon j'ai l'air zelet dre internet mateze pe votu zelet dre internet Ja. goulet vo Ok. je tue Nits Island un film K-N-I-T. ya KNIT evel zon ket petradalf c'est tu damzon je dans un style Nenezen evit Groyat. Fin, l'île sans fin c'est une Nits Island l'île sans fin gant puis nous sevenet il y a Ekiem Barbier Guillaume Cos à Quentin Lelgoire n'est-ce tu Enerstu, mais filmé meus ket gwelet ar film, où yanket a gen walin dustu. Mais ma teze e muur ar film evit kader roud deus un dra sokial enerstum, quoi. bah ma thèse Muur eget kader gemenerden donor eget se, quoi. Doare da dielan treu a zo c'hoar veet hag a ya un doare da virout liam sokial hag a zo dre ar c'hoari vidéo, quoi. yeah. Ma teze a pez oa bekorvet un doare dispar quand tu te silence on joue a oa viche filmet barz ar c'hoari a ket juste pem minut gameplay hag goude an dut dir a goz kram o komz, quoi. Yeah, ma thèse Oui, on ket. Mais dame je me rends golet. oh bah ya j'en je fait scavoter denus mais c'est tu gars monoclasse carré mais tu toirais da zelé del linen mais jonge kedin Non, bedon wallet war le film documentaire.fr hag evit poen neus ne veke kovet e VOD na netra c'hoaz. Mais ma teze vo ben ar pennadik. ya nous e ski devait na net ne he er concorde modal et Bryce dame jonge c'est tu tout hein ya le roison de maquette soken puis bref nous e mort jamais en net et Paris c'est ce qu'il dit Ok. bah sais tu toutes pèse-moi d'agontar à tes travoltos dollar Oh, bah non, je war meus golet pe lanet pe tout est très wal, mais... Neked ar bilan naturel. C'est tu, dres. Noch Et bah, ken ar vechal, bez evo trao da gonta dem jonge. Ja, hag eo en dra bennak madalarat a ma chufem tre gond vet niveren petra c'hoari ganit, Ah ya. Eh, Nor gonta niveren 0 peget. Ah bah oui, enquête. Ah bah... bah en niveren tregond, c'est d'alvan. Ya, et a renta a tregond. Ah, bah tant pis. Pur zo beden niveren 0. Puis bref, Ah ya. ket poezustré. Bonne, aurait une tregond, bof. Mais tant pis. Quand voudrait une En niveren tregond, mais mestra zo. Ya, c'est tu. Doa pas zen. Ya. Et mes fiscal. Kenavo Kenavo, kenar vechal.
Ah ben a fin pep colonel zo... Pep colonel... Oula. Colonel. Pep... C'est Pep colonel... Deun ket aven. Pep linen a... Deun ket aven tamm evet. Spontuze. N'oc'he. Red edin an amen ta po west ar c'hoarzhin.